joto mai thwijak, twi kangjak, o jorao norok bai kok sanani bagwi nai, norok bwskango kok narwknani bagwi nai kobokjak. Norok saimano tini ni mo sal chini bagwi belai kheno baisa digi tongthok sal, tei baisa digi tabukbo chwng tongthokya hwnwi mankho, tamo bai hinkhe aboni itihas tongo. Haiphano chwng tini mo sal 40 years Sixth Schedule Day, Tiprasani bagwi nai Bharat borshoni Parliament o gosiwi ain pass khlaimani sal, tini bai 40 years before, 1984, o salo chini choba, chini struggle khlaimani bisingtwi, ebong a choba chini oro Bharoti Halam 19ta jonojati gosti Tiprasarokni ostitoni bagwi nai choba khlaimani a result, a fruit manmani sal, a salo chwng mark khainani bagwi nai. Chwng tini oro Sitesh Debbarma Smriti Memorial Community Hall o, oro chini Tipra Mothani Asrambari Block Committee bai songchajak o naithok pandani sobar nokphang, oro achukjak o pandano mwchang rinai tai naithok rinai. Chini keboya nongni amchaini khe teibo khachuksa. Chini dophani bagwibo kaisa khao bolaijaknai chini ojoma, chini TTAADC nino Executive Member, Cooperative tai Science and Technology ni borom gwnang Ananta Debbarma. Oro achukjak chini Rajesh Babu, chini borom gwnang Tipra Mothani ojoma. Oro achukjak chini Subal Singh Babu, chini ojoma, chini oro achukjak chini borom gwnang chini takhuk Sushil Babu, belai kheno kwchamani kiching soman halok, tai chini bukhuk Binomala Debbarma, oro achukjak Prasmit Debbarma, chini belai kheno upcoming leaders, sikla khorang, belai kheno chini bolaijaknai, bobo nungno amchainino Prasmit Debbarma, Trip Debbarma belai kheno bolaijaknai, bwskangni ojomarok chini, tai oro chini TISF, YTF, TWF, joto Tipra Mothani okra chakra oro manjaknai joto takhuk tai bukhuk sono tini bo tongthok salani khani hamjakma chobani chibai yapharwi kok thaisa thainwi sao. Kok sana swkang chini thansani mario aswk khe chini ojoma bangkha. Borokno sombordhona khlaimang khlaimang 5 minute already finishing o thango. Obo kaisa chini thansani kaisa symbol. Mo kahamno, mo kahamno chwng romwi narwkna nangnai. Tinini mo salo twi chwng sobcheke chwng kok salaina nango wngkha chwng chini background. Tamni bagwi chwng Sixth Schedule ma sankha. O Sixth Schedule sana na nangmani. Chwng tini oro bolailai. Chini itihas no chwng nasikha khe chwng sai mano. Oro 184 jona non-stop. Chini rajtantro o raja rajotwo khlai phaimani chwng sai mano. 1947 salni 17 May khe nangma chwng. Chini paithak sadin Tripura rajyoni chini raja Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma bini achaimani sal, uskangni August mas 19 tarikh no chwng belai khe naithothok tongthok khe chwng tini palailaikha. O bubagra chini paithak raja, boni yagulo bini bwsala Kirit Bikram Kishore Manikya Debbarma, 185 din. Aboni yagulo chini tabuk Tipra Mothani chwrwi lama sonai lama phunuknai, tai kebo ya chini bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma. Orthat 186 din, bishal itihas. O raja rajotwo sason khlai phaimani. Tabuk mo Tripura rajyoni manchitro simi simaboddo ya chini Tripura rajyo. Chini Tripura rajyoni manchitro belai kotor. Abo Rajmala prothom lohor, ditiyo lohor abo chwng pori khe chwng sai mano. Emon ki Meghalaya. Abo bo chini ha tongmani ek somoyo. Bangladesh Cox's Bazar theke arombo khlainai, Chittagong Hill Tract theke arombo khlainai. Ei duniya eto kotor chini raja rajotwo sason khlai phaimani. Kintu poroborti somoyo khochorte, khochorte, khochorte tabuk chini Tripura rajyoni manchitro buro kaisa hwnkha 10,300 bwswk bolo tri borgo kilometer, abono joto lekha kwrwi rok sai mano. Tamoni bagwi chini raja rajotwoni hao chwng tini Sixth Schedule ma sanaikha. 1967 salo ei rajyo ancholik dol TUJS mungwi Tripura Upojati Jubo Somiti sei dino achaiya hwnkhe tini chwng tini oro 40 times Sixth Schedule Day chwng palon khlai mangla tongo. Tangwi ma khlai sei dini TUJS rajyo Congress Communist dol tongo. Bharat sadhinota labh mani yagulo 1947 salo Bharat sadhinota labh wngkha. Aboni bisingo chini raja thwi thangkha. A jora Maharani Kanchan Prabha Devi, the Regent Maharani Kanchan Prabha Devi, tabukni chini rajani bini nana. Chini paithak sadhin Tripura rajyoni rajani bihik Kanchan Prabha Devi 1949 salo Bharat borso jogdan mani yagulo ei Tripura rajyoni obostha, chini Bharati halam, ei Tripura rajyoni bwsabwtwirok, o rajyoni sason khlai tongnairok, sadhin Tripura rajyoni chwng tini nagorikrok bhul rajniti karone ebong sei dino Congress dol sothik bhabe chwng Congress dol khlaimani karone a somoyo paharo keboya chini mwtai hinjaknai nono kuainino Dosrode Mukuthin Raja. Onek borok Mukuthin Raja. Wansoro khe jati upojatini moitri. Bono bakhe upadi rwo. Karon boroni andolonni karone o Tripura rajyo wanjwirok tini songkha goristho wngwi mankha. O rajyo phainai sason khomota khainani sujug mankha, boni bagwi sei Congress Dosrot Debno borok o jagao santi jati upojati moitri hinwi upadi abo bolai borok tini kok sao. Kintu sei dino Congress Dosrot Deb jodi Congress wngkha khe ei Tripura rajyo borokno prothom Tripura rajyo mukhyamantri wngma tongo. Kintu bhul Congress birodhi andolon, jonoshiksha andolon, andolonni mul nang andolon sob andolon bhul hinwi saya. Jehetu ang khub bastobadi rajniti khainani muchungo. Kintu sei dino Dosrot babu song Sujana Debbarma, Obor Debbarma song Congress nongoreno ajibon MLA wng thangkha. Sei Congress Bidya Chandra Debbarma hai bororok jodi sei din rajani bihik chini Raj Mata chini Maharani Kanchan Prabha Devini bisingtwi 12 bochor sadhinota man somoyo sei Congress sibiro tong hwnkhe borok tini Tripura rajyoni mukhyamantri, first mukhyamantri, first mukhyamantri wngkha. Kintu Tripura rajyo durbhagyobosoto prothom mukhyamantri khe Sachindra Lal Singh. Abo chini fate, chini bhagyo poriborton wngmani. Ajke chini bhagyo hamya wngmani, kwpal hamya wngmani sal. Sal hamya phaimani sal. Ei Tripura rajyo o hajar hajar ya, lokho lokho borok, phatarni borok khabaini simi songkhaloghu khlai rwkha. Chini ostitto threat. Chini borokni ostitto humki wngkha kwlaikha. Dosor babu song tiyor mankha maya wngya. Borok bo salsa ma saka, tongma kosomni bwsa hinwi ma hwnpikha. Tongma kosomni bwsarok bai sabdan ma tongnai. Ruk wngwi thangwi naiya, ruk emon jaga thangsoka, abono hamnani kothin. Ei je poristiti o bachainai, 1947 salo TUJS name ancholik dol sristi manai pore ei Tripura rajyo khorang kisaka chini rokha kobosni bagwi chwng andolon ma khlainai. Sei andolonni dabi tamo জনজাতিদের রক্ষার জন্য, এই রাজ্যে পাহাড়িদের রক্ষার জন্য, এই রাজ্যে তিব্বি জাতিদের রক্ষার জন্য, ভূমিপুত্রদের অস্তিত্ব রক্ষার জন্য ভারতের সংবিধানের মোতাবেক ষষ্ঠ তফসিল আইন চালু করতে হবে, ষষ্ঠ তফসিল দাবি দিতে হবে, সিক্সথ শিডিউল আইন চালু ma khainai, sixth schedule দিতে হবে। Pahar probot slogan kha. Chini tini oro honorable EM, ei bono sombodhon, bono indicate khai sanai, boni contemporary rok. Bono puila, no autonomous, no rest, no sixth schedule, no rest slogan rwinai, Dromo Norte Sabrum porjonto slogan rwi andolon khlaikha. Ei bhabe andolon khlaimani pore, chwng saimankha Tripura rajyo o ei TUJS ni andolon birodhi khlaio. Khod CPM rok, wanjwi rok bo haino, emonki Congress ni ekta rajnitik dol, Congress ni ekstri neta rok porjonto sei dino ei rajyo jokhon sixth schedule mano somoyo, a somoyo Ashok Bhattacharya Congress ni PCC president, রক্ত দেব তবু সিক্সথ শিডিউল দিব না, সিক্সথ শিডিউল হবে না, সিক্সথ শিডিউল দেব না। Ei hote sei din PCC Congress ni president ni boktobyo. Ani boktobyo, potro potrika ebong tabuk joto jara sinai, borok kaham khe sai mano. Kendriyo Tripura rajyo paharo jordar andolon khaimani karone Tripura Upojati Jubo Somosti prothom rajyo Bamfront sorkar gothito wngkha 1977 sal Bidhan Sabha nirbachono prothombarer moto Bamfront sorkar jokhon rajyo protishthito wngkha, matro char jon MLA TUJS. Birodhi dolni morjada maya phano, o char joni birodhi dolni MLA, birodhi dol Tripura Bidhan Sabha o Congress ekjon MLA kwrwi, zero thang soka. Ei poristiti bachainai, ekdike ancholik dolni andolon, opordike chini borok chini ostitwno baginai, chini borok gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, borom gwnang Monindra Debbarma song, tini kothar prosonge alochonar pori tagide nong bwskango kok ma sanai je bastob kok sotto kok. Borok silai patham twi bondo nok phuk bihik bwsa yak rinai ei dophani bagwi choba ma khlaikha. Sadin Tripura slogan rwinai. Eibhabe andolon chini paharo khlaimani yagulo sei din Bharatborshoni Prodhanmontri Indira Gandhi, proyato Indira Gandhi, rajyoni ekdol Congress netarok bo haino obossoi ষষ্ঠ তফসিল ain chalu khainani pokkhe somorthon khlai. Sudhir Ranjan Majumdar, nini tabukni Samir Ranjan Barman, aborok wansani bisingo liberal, borok sibo Tripura rajyoni itihas. O Tripura rajyo bongni rajyo, bongni ha tongmani. Chwng phaino bongni durdosa. Erokom bhabe upolobdhi khlainai kisu wanjwi rokbo tongo. Ei je poristiti thangwi nai, Tripura Upojati Jubo Somiti TUJS ni sei din leader sono Delhi o amontrito khlainai. Majkhani danga manakha. 1980 salo ei Tripura rajyo danga nangkha. Wansa bai Tiprasa talaikha, buthalaikha, silaikha, nok huk sobaikha. Jemon tamo Manipur o, Manipur bai chini tamo nai, o Mete bai Kuki rok nanglaima hai. Bohut khoti khlaikha Tripura rajyo. Ei je poristiti ni bisingo painai, thachik wani Se swkang kok sanai saka, Sosto toposili swkang ponchom toposili, erpore soptom toposili ain bo chalu wngmani tongo. Kintu autonomous ya, onekta autonomous tabuk hai amtwi khomota kwrwi. Kintu tabukni bo khomota phano chini bagwi samachini ya. Kintu sei din andolon khaimani yagulo tabo kwthang tongo. Delhi 1984 salo parliament o Indira Gandhi bai kok samani yagulo sei parliament house o tongwi nai bill pass wngya sak tongnani bisingo tabuk khoroknwi kwthang tongkho. Abo wngkha Harinath Debbarma, agini ex CM, ebong Diba Chandra Rangkhol, tabuk Congress neta. Borok onek sikla, phan seng joto kisu tongo, dorjo tongwi Delhi o Parliament House o tongwi nai, Sixth Schedule pass wngya sak porjonto tongwi nai, ghosona khlai sak porjonto tongwi nai, abo khe andolon khlai phainai rok. Hingke chwng tini sana nango, AITUC ebong TSF dol sei din choba khlai hingke, ebong bolongo thangwi ni silai photamani hingke, ei sosto toposil porjonto chwng tini manglak khumu, ebong sei sosto toposil maya hingke, chini Tiprasani obostha teibo suchoniyo wngthangma kha tini tabuk. Ei poristiti phainai, ses muhurto phainai, sei je Marxbadi, Communistbadi ebong Bamfront rok haino somorthon ma khlaijak. Khlaiya tongwi maliya. Birodhi khlai phano, birodhita khlai phano khlaiya tongwi maliya. Birodhi Birodhita khlai phano borok abono tai maniya tongwi maliya. Jekhane Indira Gandhi soyang deshni prodhan montri nani bosika, ebong sei rajyoni je din tini Tripura rajyoni Sixth Schedule birodhita khlainai PCC sobhapoti, sei Ashok Bhattacharya no nungwi nai ekta dhomki rwma bai suri kubui ma thangkha. Indira Gandhi bai dhomki rwjakmani. Sabono, ar Indira Gandhi kaham suje, ei Tripura rajyo, sei 1949 salo, bini no bupha ni Prime Minister ni somoyo, Jawaharlal Nehru ni somoyo, ei Tripura rajyo ekta sadhin ekta desh tongmani 12 bochor jogdan rwmani ontorbhukti wngmani. Kaje chini je odhikar, chini je samung, chini je nayok abo, sompurno bhabe chini Tiprasarokni odhikar. Kintu khatini takhurok bukhurok, chwng tini kwpal hamya. Ei je sosto toposil ma sakmani, aboni rajnitik ni pisone mul karon kha, ei rajyo Communist Party rokni mul andolon ni karon. Communist Party ni mul andolon kwrwi hwnkhe, ei Tripura rajyo chwng songkha gorishto, chwng tini majority, jemon Mizoram hai, Arunachal Pradesh hai, chini pasher rajyo, North East India rajyo tongma hai, chwng tini o rajyoni malik, bisingo malik wngwi tongma hwn, chwng bukhuk simi se chwng tini malik hinwi sai mano. Gonotontro chini yago o malikni kunu chabi kathi chini yago. Ei je poristiti phainai, chwng tini nijini haono nokni bisingo nok bwsa, gunda bwsa, gunda, nokni bisingo nok bwsa, gunda. Chini borokni protection ni bagwi nai, rokkha ni bagwi nai, chwng tini andolon ma khlai. Keni 40 bosor ni mathai phainai, ei sosto toposil bai chini nirapod kwrwi. O Sixth Schedule bai chini 12 koti hana munisita jonojati gosti no rokkha khlai manani tai lama kwrwi. Chwng suchito, bonchito, lanchito. In all respect, sikha dik theke chwng tola, bebosa banijyo chini kwrwi. Andolono to chwng bibhinno kaida di montri wngkha, mukhyamantri wngkha. Chini Comrade Dosoroth Deb, Mukuthhin Raja bo to mukhyamantri wngkha. Keno a Mukuthhin Raja Dosoroth Deb kwrwi hwnkhe Tripura rajyo o Communist sorkar phaikha. Kintu se Nripen Chakraborty, Mohan Chaudhary, nini sei dini communist rok, Biren Dotto song, aborok bai bo emon khe brainwash khlainai, communist andolon khlainai paharo, emon bhabe hapkha, Kokborok thaisa phano pori maliya Nripen Chakraborty songno. Comrade Mohan Chaudhary songno. A Comrade Biren Dutta songno. Tamo Kokborok bai tong sini borok. Andolon khlaibo paharo tongwi communist andolon khlaimani chini Boromura, Atharomura, Longtrai bisingo thangwi je andolon khlai chakri mukri kudok chawi se tong se wngkha khe. Eibhabe communist andolon Tripura rajyo o chwng nukha. Ebong sei communist andolon khlainai rajyo o ektana 25 bochor, er age 10 bochor, sadhinota labh mani yagulo 12 bochor Tripura rajyo ontorbhukti mani yagulo, tarporeo purnango rajyo, 1971 sal, ei je purnango rajyo mani yagulo, ei Tripura o Marxbadi Communist Party ni sorkar. Diner por din seat songkha komte, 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 komte chwng tini 31% phai sokha. Agami din ei 31% tongla. Agami din chini percentage agami 10 bochor pore, abar 10 bochor pore chini percentage tei komai thangnai Tripura rajyo. 31 theke phai soknai 25, 25 theke phai soknai 20. Eibhabe agami din karon one million bo jonosongkha teibo shokti nai, teibo shokti barinai, shokti barinai. Ei je poristiti bachawi no chwng tini chini bwsa bwtwi agami generation ni bagwi nai, nini ani bwsani bagwi nai, generation after generation, 50 bochorni pore tamo wngnai abo uansugwi chwng tini chobani lamao chwng ma nahorkha, a choba wngkha separate state, a choba wngkha statehood. O statehood dabi, Tipraland hok, Greater Tipraland maya hwnkhe chini bhobishyot kwrwi, boni bagwi chwng choba koro kor ma khe kha khe kha. Aboni bagwi chwng commitment, dedicated leadership tabuk belai kheno nango. Tatal sawiya. Ang kok kwrwng neta no khe ang tabuk aswk wana kha kha neta kwrwng. Dosrot Deb khe kok kwrwng. Kok kwrwng bai no chwla bo naithok phuaini thangwi nai. Sodro thangkha khe to bono maichu tumi chani se sikla bwrwi rok kom bangya. Aswk khe Dosrot Deb buphuru phaino kami o buphuru chini para phaino mwtai chalak tonglai bono naina bagwi nai. Mwtai, mwtai, mwtai chaklai ja, ano saimano mwtai chaklai mani. A Dosrot Deb thangmani nai khe, Dosrot Deb no tang ya khe se bo mwtai hwnmani yakung tolao Krishnoni tabukni bui tattoo khlaima harok tabuk oro chwrairok fashion rok khlailai bini tabuk chini borok rok. Aboni khe bini yakung tolao puro Bangladesh o pori phai bru. Hobiganj College o tattoo sai tini khe ang ba. Bo lengka borokno phunukya. Je borok a yakung tolani Krishna art khlaijak, tattoo khlaijak ba nuknai bo. Mwtai nukmani kok ta kok. Eibhabe bo paharo sei rokom bhabe natok obhinoy khlai tini pahar joy khlai. Puila montri gothon khlai bole bono mukhyamantri riliya. Montri rwmani ta montri rwmani puila bo sikha montri. Aboni pore hwnkhe onek dorbar wnglaikha. Tangwi chini Comrade Dosrot Debno mukhyamantri riya. Ayang MLA rok support khainai kwbang wansa rok. Nripen Chakraborty no sir sukha bokoro man sraiba. Je MLA songkha kwbang. Obi andolon khaimani muli karone. Ei je obostha, second time, jokhon Bamfront sorkar wngkha, upo mukhyamantri rwlai. Abo chini Takarjala cha dogano aswk salai. Ha, tabole chini da Dosrot, chini Comrade Dosrot, upo mukhyamantri mankha. Mukhyamantri se kotor. Upo se gaba. Chini borok aswk khe kok kwrwi. Upo mukhyamantri manse, mukhyamantri se kotor hwnwi buchi tongkha gaba. Tabuk khe kotor mano phukha chwngno. Thangnai ekhono tabuk video barone mukhyamantri ni slai kotor khe upo mukhyamantri swnam mano. Yang le mukhyamantri wngya haman sabo. Wngsokya. Eibhabe Tiprasa tei bwswk thok rwnai. Omo bastob. Tabuk bohut kisu tatal kokno chwng bisa chai rajniti khlainai tongo. Khlai khe bole Tipraland andolon bo haino. Chini bisingo kok sanai kok rok khe sao bisi aglainai. Som kwprak khe muiyo jemon wngya deba kok bo kwprak khe sanai kwrwi. Hingke se gabna hamjago tongthokjago yapri yapri khorok lai. Jemon Nongorori ni Kabita Biswa Debbarma chini yango Takarjala thangwi vote bachanai. Puila Congress Sudurna Debbarma mechanai. Sudurna Debbarma soni mechanai kok kotor ni ba. Dosrot Sudurna no vote mechanai abo belai kheno kok kuthuk ek somoyo. E Biswa Debbarma thangsa kabli. O Modi dubani Modi bari ni. Ramchandra gari ni bobo. Thangwi Takarjala bachai lecture ka sini borok kobor chakha. Biswa Debbarma khe kobor chao sida. Jemon Dosrot Debbarma kobor chama hai. Sixth Schedule andolon, Swapan Debbarma thangwi vote bachaikha, 1983 salo bachai pass khlai Sudurna Debbarma fail khlai rikha. Emon koklo, bwrwi rok mai, bwrwi tongmani mai lai tongma porjonto ramani bormani yak rinai. Bini lecture khwnana bagwi ayang panthoro thangwi panthor ganani a mai bormani mai damani jagao abo chekra khibiwi bason man khlai. Aswk koklo jara Biswa Debbarma lecture khwnai nichoi tabuk kebo kok. Aswk kokle kok kwrwng. Eibabe kok kwrwng rok tamo kha. Ulo khe TSPP hinai, TSPP de kok saunai, TSPP thangkha. CPM bai mili se thangkha. Hingke chwng Takarjala borok vote rwui thok kana bwlai. 5 bosor se thikiliya. Ono dol wng thangkha nini gere. Tamni bagwi o je TUJS no buchuk khlaikha, Indira Gandhi ni rignai buchuk bai khaui rijakha, rang bai paithukjakha hinwi TUJS no blame khlaio. TUJS no ja jino thangkha hwnkhe TUJS ni bamang tongo. Biyang ni borok rwnai ba, Sixth Schedule. Je Bharat borso sorkar tongnai, Bharat no sadin, Bharat no sason khainai, je dol party power o tongo, a party power o tongnai, jodi riya khe nwng Sixth Schedule bo maya, tabuk chini separate state bo maya, Greater Tipraland bo maya, Tipraland bo maya. Kintu andolonni dara, andolonni boisishto, abo thik thak tongna nangnai. Ta paijak ta phaljak. Aboni bagwi chwng sai mano. Tipraland ni andolon khaina thangphuru bahaino saka o. Tipraland ni chwng jora phaikha hinwi swngjakmani jara kok kwrwng rokno. Sobai khe bwlai Silchar jora, Bodolpur jora, haino hwnwi sawi kok sanaibo tongo. Ekbare langka changka khe andolon khlai rikha. Boromura o. Chwngbo haino ek somoi IPFT ni da Dayananda Lal. First rasta roko andolon khlaikha IPFT ni. Bo khe chairman, ang khe convener. Tatal! Bahut tatal! Tatal bisi din tikiya. Hame miliya Tipraland hinwi slogan rwinai. Pun chalaikha, wak chalaikha. Kunu kunu borok ni pukhri ni ar busai chalaikha. Kok se saimani ya paharo. IPFT sara. Hingke bipod tongo. Aswk khe Tripura ni sikla rok kha rwinai thansani mari twi chini borok ni ostitto rokkani songram nokha. Ei songram noknai rok kunu bhul kwrwi. Karon netritto rwnai khub tactfully, khub sabdhan, bastobadi nangnai. Tatal kok soi rajniti khlai lab kwrwi kha jani takhuk. Tini bahaino chwng tini Tripura Mothani borok bahaino chwng khub sothik bhabe chwng ma khlainai. Tabuk chwng thansani mari onek proshno tongo. Belai kheno thansani mari o chini bukhuk bai chini thansa, bwkha bai thansa kwrwi. Obo belai kheno dukhojonok. Chwng swmai ma nangnai. Leaders, chinta ma khainai kaham khe. In true sense, ei thansa no prokrito bhabe thanani khe kebono ul sikang hwnani ta khlai. Onek somoy kok sole. Kebo hwno salo kaba, Motha horo kaba CPM hwnwi salo. Ki dorkar tongo kok sani sabo kaba. Phaida obo sadi, neta rok maiko bachai kok da sadi abo. Ei thansani poristiti o phainai, Congress ni bo phaikha, BJP ni bo phaikha, IPFT ni bo phaikha, INPT ni bo phaikha, NCP ni bo phaikha, Tipra hani phaikha, TSP ni phaikha, phainai tini Tripura rajyo o, tini Tipra ha Progressive Regional Alliance ni dal oro Tipra Motha. Tarpore bo nwng hwnsinai, bo o dol ni phaio, bo o dol ni phaio. borok CPM ni phaio, borok khomoni phaio. O kok sanani abo magistrate no phano wngthung, Greater Tipraland ni je sima rekha tongo, jeno chwng prostab khlaio, a prostab maniwi Bharat Sarkar tini abo khwna salsa chini separate state chwngno ma rwnai. Abono chwng tini bwkhao tongnai.